tere, head Pärnu inimesed siis ka minu poolt ja tänase päeva puhul on siis meil tõesti teemaks palgalõhe ja ma alustaksin seda meie päeva ühe väikese videoklipiga. Euroopa Liidus keskmiselt naised ja mehed teenivad erinevalt ja tervelt siis 17% naised vähem kui mehed ja Eestis on see arv paraku 27,6%. See palgalõhe ise näitab keskmist naiste ja meeste palga erinevust ja see ei viita sellele, et alati siis samaväärse töö eest saadakse erinevat tasu, vaid üldisele sissetulekute erinevale jaotusele ja see on väga huvitav, et miks see nii on. Et eesmärgiks tänase päeva jooksul on meil siis eelkõige suurendada teadlikkust palgalõhest ja eelkõige sellest kui näitajast, mille taga on terve lai hulk muid probleeme ja samuti siis innustada kaasa mõtlema selle palgalõhe vähendamise võimaluste osas. Räägiksin alguses, et miks me siis seda uurisime. Ma arvan, et tegelikult see küsimus ei vajagi väga palju selgitamist. Selge on see, et kui me oleme Euroopas, paistame silma sellega, et me oleme esikohal palgalõhega, et meie naised ja mehed saavad peaaegu kolmandiku võrra erinevas suuruses palka, siis see asi vajab uurimist. Samuti tasub meeles pidada, et võrdväärse töö eest võrdne palk on tegelikult selline tavaline inimõigus. Et me keegi ilmselt ei vaidleks vastu, kui küsitakse, et kas teie meelest on õigustatud võrdväärse töö eest võrdne palk. Aga nagu juba ka Liina mainis, siis miks selle teemaga on veel oluline tegeleda, et ei mõjuta tegelikult ainult meie praegust olevikku, vaid mõjutab ka meie tulevikku ja mõjutab ka meie lähedasi. Aga mida me siis uurisime? Kaks väga lihtsat küsimust oli, millest siis kõrge sooline palgalõhe on tingitud Eestis ja mil viisil me seda võiks vähendada. Täpsemalt siis, kuidas me uurisime, oli see, et koostöös siis Rakendusuuringute Keskusega Center meil oli uuringul 4 erinevat etappi. Kõigepealt panime kokku sellise teoreetilise ja empiirilise kirjanduse ülevaate. Siis läksime Eesti juurde, palgalõhe Eestis, Statistikaameti Eesti tööjõu-uuringu andmetele tuginedes siis analüüsisime Eesti palgalõhet, kui suur ta on, mis need põhjused on, kui palju annab seletada, seda viisime läbi juhtumiuuringut 6 organisatsioonis. Ja kõige viimane etapp oli siis poliitikasoovituste koostamine. Ja siis ma nüüd natukene räägiksin ka siis sellest teoreetilistest selgitustest, mis on erinevates uuringutes ja maailmas leitud, et mis on need palgalõhe teoreetilised selgitused. Majandusteadlased siis räägivad inimkapitali investeerimisest. See tähendab seda, et me kõik kogume elu jooksul endale kogemuste, oskuste, teadmiste ja haridusega mingisuguse kapitali, millega me siis peaksime tööandjate juurde minema ja olema nende jaoks siis kas väärtuslikumad või vähem väärtuslikumad. Et ja üldiselt on leitud, et meeste ja naiste see investeering inimkapitali on väga erinev. Ja see on tingitud sageli just sellest, et naiste eluteel on ka siis tavaliselt hoolduskohustust suurem just laste hooldamise näol ja seetõttu näiteks kas või nende staaž tööturul on sageli väiksem
ja see on siis ka üks põhjuseid, miks naised võib-olla nii kõrgele ei jõua alati, et nad on erinevate koduste kohustuste tõttu vähem saanud karjäärile keskenduda. Diskrimineerimise kohta oleme palju kuulnud, et siin veel eristatakse eelistustepõhist ja statistilist diskrimineerimist, aga näiteks ka eelistustepõhine diskrimineerimine on ka see, kui näiteks ehituspoodi ei taheta võtta näiteks naistöötajad, sellepärast et ka võib-olla kliendid mõtlevad, et no mis see naine nagu teab sellest maja ehitamisest, et ma ei lähe temalt küll midagi küsima, et ka kliendid diskrimineerivad, sest nad leiavad, et mehed on siiski kompetentsemad vastama mingitele tehnilisematele või traditsiooniliselt meeste teemale. Ja segregatsioon, see on nüüd rohkem selline sotsiaalteadlaste lähenemine, aga millest see segregatsioon siis nagu alguse saab, et seda siis peetakse sotsialiseerumise üheks süüks, et juba maast madalast me kohaneme selle oma ühiskonnaga ja meile juba nagu kujundatakse välja meie eelistusi, et mida on kohane poisil, mida on kohane tüdrukul teha, mida seljast kanda. Ja soostereotüübid on siis muidugi üks suur osa sellest sotsialiseerumisest. Aga siis selline järgmine raske sõna nagu devalvatsioon. See devalvatsiooniteooria toob välja seda, et üldiselt ametid, kus on juba, mida rohkem seal on naisi, seda väiksem on seal palk, et näitena võib tuua, et kunagi olid pangaametnikud, auväärsed meesterahvad, kes olid ühiskonnas hinnatud ja üldiselt ühiskonnas ka suhteliselt hästi tasustatud, siis nüüd, kus meil on pangatellerid väga suures osas naised, et ma ei tea päris täpselt nende palkasid, aga ilmselt nad nagu ühiskonnas päris samal proportsioonil palka ei saa, kui omal ajal nagu pangaametnikud. Et samuti õpetajad olid omal ajal rohkem mehed ja nad suutsid ka elatada oma perekonna. Et siis seetõttu leitakse, et devalvatsiooniteooria kohaselt, et nii kui üks ametialal rohkem naiste poolt hõivatud, siis ka seal palgad lähevad madalamaks. Ja sotsiaalne suletus on siis selline teooria, et mingi inimgrupp siis hoiab selliseid väärtuslikumaid või paremaid positsioone, üritabki nagu oma soole eelistada. Aga nüüd lähme edasi meie uuringu juurde. Et siin on nüüd siis selline tulp, see roheline osa 4,4% on nii-öelda selgitatud palgalõhe ja 24,3% on selgitamata palgalõhe. Ja see on siis meie uuringu põhjal 2000–2008 aasta andmed, et sooline palgalõhe oli 28,7% siis aastatel 2000–2008. Ja mis on siis need tegurid, mis seda palgalõhet selgitavad või mida meil oli võimalik nende andmete põhjal vaadata, et kas nad selgitavad. Ametiala, ettevõtte tegevusala, haridustase, õpitud eriala ja tööaeg olid need, mida me saime siis vaadata, kuivõrd palju nad selgitavad seda, et naised ja mehed saavad erinevat palka. Kui lähme nüüd ametiala juurde, see on seesama vertikaalne segregatsioon, siis me näeme, et naised töötavad üldjuhul meestest enam sellistel ametialadel, kus on palk madalam. Ja üldiselt selle vertikaalse segregatsiooni põhjustajaks peetakse sageli seda, et naistel on koduseid kohustusi rohkem, millest tingitult nende tööstaaž on väiksem ja nende võimalused karjääriredelil tõusta on ka väiksemad. Siis lähme edasi horisontaalse segregatsiooni juurde ehk seda, et naised töötavad meestest enam sellistel tegevusaladel, kus palk on madalam. Kui meil ei oleks segregatsiooni töökohtadel, et siis võiks ka palgalõhe olla ja naised siis saaksid sellist palka nagu mees, kes töötab sellel ametikohal,
siis võiks see palgalõhe olla 1/3 võrra väiksem. See segregatsioon, et naised ja mehed töötavad erinevatel tegevusaladel ja ametialadel, et see on üks osa sellest, miks meil on palgalõhe. Nii, nüüd lähme haridustaseme juurde, et üldiselt ei saa nagu ka öelda seda, et mehed on meil kõrgemini haritud ja sellest tingitult nad saavad rohkem palka, et meie naised on juba mitu aastakümmet olnud rohkem haritud või kõrgemal tasemel haritud, aga sellest hoolimata nende palgatase on väiksem. Seega see näitaja meile nüüd ei selgitanud, miks meil on palkade erinevus naiste ja meeste vahel. Ja sageli öeldakse, et aga mehed teevad ju kõvasti ületunde, et mehed on justkui seeläbi rohkem pühendunud tööle. Siin on meil siis nädala, kui palju mehed töötavad nädalas ja kui palju naised, et kui võtame ainult, olime võtnud täisajaga töötajad, siis tegelikult see erinevus, et mehed töötasid circa 1,4 tundi rohkem nädalas kui naised ja see on ainult kusagil 3%. Kui nüüd on arvestatud nii täis kui ka osaajaga töötajad, siis on see erinevus natuke suurem, et 2,7 tundi ja see teeb circa 7%. Aga samas need protsendid nüüd ei ole nii meeletud või tunnid, et me saaks öelda, et mehed teevad väga palju rohkem tööd nädalas. Et see samuti nüüd väga palju ei selgitanud, miks on naiste ja meeste palkade erinevus nii suur. Ja siin on ka, mis tuli välja, et palgalõhe on kõige suurem siis vanusegruppides, kus saadakse ja kasvatatakse lapsi. Et nagu ma juba mitu korda olen maininud, siis ühest küljest on see arusaadav, et kui meil on väga helde vanemahüvitise süsteem ja naised on vähemalt 1,5 aastat ühe lapsega kodus ja kui on veel rohkem lapsi, siis veelgi enam, et siis nad jäävad selles osas maha meestest, et nad ei ole nii palju võib-olla tööandjad koolitatud ja nende staaž on väiksem ja seetõttu nad ei edene karjääriredelil ja ka nende palk on väiksem. Aga see nüüd jäi mulle selle punase ja rohelise tulba vahele sellepärast, et siin on kõik naised, siis just on näha, et see 25 kuni 44 aasta vanuses naiste puhul on see palgalõhe kõige suurem. See võib viidata diskrimineerimisele, sellele, et naised, kes tegelikult kellel ei ole lapsi või kavas lapsi just saada, siis tööandja võib neile maksta vähem palka, sest ta just arvab või eeldab, et küll ta varsti sünnitama läheb ja varsti jätab meid siia oma pead. Et seega mõnes mõttes see selgitab, miks on palga erinevus, teistpidi mingil määral see viitab sellele, et tööandjad näevadki selles nii-öelda fertiilses eas naistes ohtu, et nad ei ole pühendunud töötajad. Ja samuti tuli meie uuringust selline huvitav asi välja, et samas vallalised ja abielumehed võrreldes, et abielumees on palju parem olnud, sest saab kusagil 11,2% rohkem palka kui vallaline mees. Ja nüüd jälle tulles siia tagasi, et mis siis see punane tulp, et kuidas me seda selgitame, et paraku seda nimi ongi selgitamata palgalõhet, me siin väga teda selgitada ei oska, aga üks asi võib olla just see, et ka meie statistilised andmed Eestis on liialt vähe detailsed, et me saaksime suuremat osa selgitada. Et võib-olla nendes statistilistes andmetes ei kajastu mingisugused omadused, mis veel palka väga inimesele võiksid palka juurde anda või vähemaks võtta. Ja siis ka mittemõõdetavad tegurid, näiteks isikuomadused, kuid siiski ka võib-olla näiteks diskrimineerimine üks põhjus, miks on see punane tulp niivõrd suur. Et nii, aga nüüd ma lähen edasi soovitusteni. Palgalõhe väga kompleksne ja seal on vaja erinevaid hammasrattaid käima panna, et see vähenema hakkaks, et ei piisa ühest tegevusest, vaid igale alal tuleb
sellel eesmärgil midagi ette võtta. Ühe viisina, kuidas siis vähendada palgalõhe, me nägime avaliku sektori rolli. Kui avaliku sektori palgalõhe väheneks, siis see väheneks üldiselt Eesti palgalõhe ja samas oleks avalik sektor siis tööandjana ka eeskujuks erasektorile. Et avaliku sektori palgalõhe on juba praegu väiksem kui Eesti keskmine ja kui siis eraomandis ettevõtetel, et meie uuringu põhjal oli ta circa 24% ja sellest siis see selgitamata osa oli 18,2%. Aga avalik sektor siis tõesti võiks tööandjana viia läbi selliseid soolist võrdõiguslikkust tagavaid personalipraktikaid. Erinevates riikides on erinevad viisid selleks ja samuti on siis avaliku sektori roll poliitikakujundajana. Seda nimetatakse siis soolise võrdõiguslikkuse süvalaiendamiseks, et just ka seadused, et kui me näiteks pensionid teeme, et siis meil oleks tagatud see, et kui naised on rohkem lastega puhkusel ja teenivad vanemahüvitist, et nad siis selle võrra hiljem ei saaks väiksemat pensioni, mida on ka meil juba nüüd riik teinud. Siis samuti rääkisin töö ja pereelu ühitamisest, et selle vertikaalse segregatsiooni, miks naised oma karjääriredelel ei jõua nii kaugele, peetakse just seda töö ja pereelu ühitamist. Et lapsehoiuteenuste kättesaadavus on äärmiselt oluline ja ka paindlikkus, et ka inimestel, kes ei tööta traditsioonilistel kellaaegadel, oleks võimalik oma lapsi lapsehoidu viia. Ja samuti on oluline siis ka meeste kaasamine pereellu ja lapsehoidu, et nii kaua, kui meil on ikkagi väga naiste õlul see kodused kohustused ja pereelu, siis ma kardan, et see olukord ei muutu, et kui see vastutus on ka rohkem jagatud, siis on naistel võimalus ka tööd rohkem teha ja teistpidi ka meestel elada tasakaalustatumat elu, mis ehk tagaks neile ka pikema eluea. Et kui mees samamoodi hoolitseb laste eest, siis ta ehk ei tee ületunde liialt palju. Ja seetõttu oleme siis ka soovitanud analoogselt Põhjamaadel, et meil võiks olla isade individuaalne õigus vanemahüvitisele ja oleme ka teinud ettepaneku, et rohkem paindlikkust võiks olla vanemahüvitise perioodil, et praegu on meie süsteem üpriski jäik, et igasugune töötamine vanemahüvitise saamise perioodil on suhteliselt keeruline või seda on võimalik teha ainult siis miinimumpalga eest, et mitte kaotada vanemahüvitist või miks ka mitte, et ema ja isa jagavad seda kohustust, töötavad mõlemad, aga on ka mõlemad lapsehoolduspuhkusel. Et nii ja viimane selline soovitus oleks siis just ajakohasem ja põhjalikum töötasude statistika, et see oleks meile kõigile kasulikum. Seega selline ajakohane ja põhjalik töötasude statistika oleks väga abiks ja ka minusugustele uurijatele oleks see väga abiks, et võib-olla see selgitamata palgalõhe oleks natukene väiksem, kui meil oleks natuke, mitte väiksem, vaid selgitatud rohkem. Et see punane tulp oleks veidi väiksem, kui meil oleks veidi põhjalikum töötasude statistika. Minu ettekande pealkirjas oli juba küsimus, mida näitab sooline palgalõhe tegelikult, siis et mitte siis aega kuritarvitada, vastaks sellele siis kohe ära. Ma olen siia slaidile ka selle kirja pannud, et sooline palgalõhe viitab naiste ja meeste vahelisele ebavõrdsusele ja sellest tulenevale ebaõiglusele ühiskonnas. Kui te tänasest päevast peaksite midagi meelde jätma, siis see võiks olla see mõte, et see ei ole asi iseeneses, vaid ta viitab millelegi muule. Minu ettekande pealkirja teine pool, et mis on siis palgalõhe põhjused ja mis on tagajärjed. Et seda päris nagu niimoodi ühe ilusa lausega ära vastata ei saa, vaid see eeldab pikemaid selgitusi. Siis palgalõhe kujunemist ja püsimist mõjutavad erinevate tegurite grupid, mis kõik samaaegselt on ka teineteist mõjutavad. Ehk on siis väga raske välja tuua, et mis on mille põhjus ja mis on mille tagajärg. Kahtlemata mõjutavad palkade kujunemist ühiskonnas levinud hoiakud ja normid ja väärtused. Näiteks siis selle kohta, et millised ametid on sobilikud meestele, millised ametid on sobilikud naistele ja kuidas siis on ühiskonnas harjutud neid erinevaid valdkondi tasustama.
Pirjo siin rääkis ka segregatsioonist ehk siis meeste-naiste koondumistest erinevatele erialadele, erinevatele ametialadele ja see koondumine algab juba haridusastmes. Ehk siis naised lähevad õppima rohkem teatud erialasid ja mehed teisi erialasid ja siis on nagu ka loogiline, et ka tööturul jätkub selline koondumine, kuna juba õpitakse väga erinevaid erialasid. Lisaks palgatööle õnneliku inimese elus on siis ka teisi asju, on perekond, sõbrad, hobid ja kõikide nende erinevate eluvaldkondade vahel oma aega jagada on loomulikult suur väljakutse. Traditsiooniliselt eeldatakse, et naised teevad ära kodus suurema osa majapidamistöödest, tegelevad rohkem lastega ja tegelikult juba otsus last saada tekitab naise karjääri pausi. Et isegi siis, kui on soov väga kiiresti tagasi pöörduda, paratamatult mõned kuud, pool aastat, aastake, ikkagi tekib selline paratamatu auk karjääri katkestus ja see on nüüd see koht, kus tõesti tööandjatel võib siis tekkida tänu siis hoiakutest ja normidest, et nagu juba Pirjo mainis, statistiline diskrimineerimine, et kui naine on teatud vanuses, siis tõenäoliselt ta soovib ühel hetkel saada lapsi, tõenäoliselt tuleb siis selline karjääri katkestus ja see hakkab siis mõjutama personalipraktikaid töökohtadel. Ehk siis juba värbamissituatsioonist peale. Tööandjad siis mõjutama, kõiki need asjad mõjutavad ja ta hakkab mõtlema, kas üldse on mõistlik seda naist värvata või mitte. Kui ta on juba tööle võetud, et siis kuidas talle palk määrata, kui palju teda koolitada, kui palju talle muid hüvesid anda. Et see kõik on nagu omavahel niimoodi seotud. Ja kui vaadata, et kui palju need teemad saavad kommentaare, et see on täiesti hämmastav. Ja ma võtsingi ette siis need kommentaarid. Kõigepealt lugesin väga emotsionaalselt, olin väga ärritatud, aga siis mõtlesin, et ei. Et ma nüüd läheneks nagu sellise teadlase pilguga. Et ma loen neid kommentaare ja proovin nendes kuidagi mingisugust süsteemi tekitada. Et kuidagi omavahel vaadata, et millised inimeste mõttemallid, millised retoorikad sealt siis välja kooruvad. On rühm skeptikuid, kellele sa võid ette anda kõik maailma uuringud, väga põhjaliku statistika, aga nad ikkagi ütlevad, ei, ma ei usu seda. See statistika valetab, seda me teame kõik. Mina ei tunne kedagi, kes tunneks kedagi, kellel oleks taolised probleemid. Eitajad kasutavad ka sellist teemast kõrvale liikumist väga kavalalt, et kuigi asutakse kommenteerima nagu palgalõhet, siis järsku tulevad sisse huvitavad alateemad, mis ka on sellised korduvad. Et näiteks siis, et üldse jah, et see on Euroopa Liidus tuleb teema, kõik Euroopa Liidu poliitikad ja direktiivid on nõmedad. Kui mõttetu on soolise võrdõiguslikkuse osakond, miks ometi maksumaksjate raha eest tegeletakse sellise teemaga, feminism iseenesest on nõme, siis on selline, et kõiges on süüdi, siis sisesta see poliitiku nimi, mis sa arvad, kes on sellest kõigest süüdi, et sellest varieeruvad erinevad nimed. Ja siis ka niisugused nagu jälle kõrvale hiilimised, et naised näiteks ei käi sõjaväes ja niisugused sellised teemad tulevad siis nagu eitajate rühmal veel sisse. Aga eitajaid õnneks ei ole väga palju enam jäänud. Ma arvan, et see on ka selle nagu järjepideva töö tulemus, et ikka ja järjest räägitakse, et nad enam nagu ei anna väga eitada ja enam ei anna nagu väga kõrvale hiilida, et ikkagi enamus inimesi tunnistavad seda probleemi. Jah, on palgalõhe, aga see on täitsa okei. Ehk siis inimesed, kelle jaoks see pole probleem ja siis nad toovad väga palju huvitavaid siis nagu mõttekäike, et miks on täiesti normaalne, et meil ühiskonnas on palgalõhe. See prevaleerib selline vaba turumajanduse argument, ehk me kõik oleme turul, me kõik oleme nagu sellises turusituatsioonis, kes palka küsib, see saab, kes ei küsi, ei saa. Ja vaba turumajandus nende inimeste jaoks nagu võrdubki õiglusega. Ehk siis, et niisugune ettekujutus, et me kõik saamegi palka õiglaselt, sest me ise ju küsime seda, ise me kaupleme. Siin nüüd tulevad ka sellised alateemad. Näiteks hakatakse süüdistama naisi. Naised ise on süüdi. Siia retoorika juurde nagu haagib natukene ka see, et
et naised polegi tegelikult töö tegemisest huvitatud ja mees on see, kes peaks olema pere leivateenija. Ja naised käivad töö lihtsalt sellepärast, et meelt lahutada või hobi korras. Ja raha polegi ju naiste jaoks oluline. Väärtustamine. Ehk siis tööd, mida mehed teevad, mis mõnikord on ka füüsilised, ongi rohkem väärt. Ehk siis kommentaaridest te näete, et inimesed nagu tegelikult segavad neid retoorikaid, et selliseid puhtaid tüüpe on vähe, vaid nagu segatakse neid erinevaid mõttekäike. Siis on selline paratamatuse retoorika, et ega bioloogia vastu ei saa. Ega ajalooliselt välja kujunenud asjade vastu ei saa. Et ühesõnaga me oleme nagu sellised väiksed ussikesed kuskil suures evolutsioonirattas ja me ise millegi vastu ei saa. Ja siis ka selline põnev retoorika, mis selle bioloogiaga kokku käib, on see, et mehed söövad ka rohkem ja tänu sellele on siis õigustatud suurem palk. Et mulle alguses tundus, et võib-olla see on mingi selline juhuslik kommentaar, aga ma leidsin seda nagu päris mitmes kohas seda söömise fakti ja mõtlesin, et huvitav, kas see on sama inimene, kes käib ja seda mõtet nagu levitab ja on see tõesti tulnud pähe nagu erinevatel inimestel. Nagu pööratakse asju nagu natukene naljaks, jälle liigutakse teemalt täiesti kõrvale, tuuakse sisse niisugesi teemasse mittepuutuvaid asju, see on nagu niisugune huvitav töö, kui sinna läheneda niimoodi kaine peaga, et kui lihtsalt emotsionaalselt tasemel lugeda, siis nagu tekib ärritus ja viha ja tahaks nagu kinni selle kõik panna, aga niimoodi nagu natuke teistmoodi läheneda, siis tulevad sealt välja sellised huvitavad mõttekäigud, mis hakkavad korduma ja mis annavad meile siis aru saama sellest, et kuidas ühiskonnas nii-öelda keskmiselt seda probleemi mõtestatakse. Ja võttes siis kõik kokku nendest kommentaaridest ma lugesin, on see, et inimese vaba valik mingit tööd teha, mingit palka saada, aetakse segamini tegelikult takistustega, mis neid valikuid piiravad või siis on ka olukordi, kus tegelikult sisuliselt need valikud inimese jaoks puuduvad. Aga kui jälle nagu lugeda nagu sellist nii-öelda sellist üldist teksti, mis sealt internetist tuleb ja kuulata ka inimeste nagu vestlusi, et siis on nagu täiesti hämmastav see, et kuidas inimesed ei suuda näha seoseid. Sest ne ei suuda näha seoseid palgalõhe ja teiste sotsiaalsete probleemide vahelt. Et siin joonisel on siis näha 2009. aasta keskmine netopalk, ehk see siis nii kui palju raha siis palgapäeval inimestele kätte laekus ja 3 hariduse lõiget. Põhiharidusega mehed-naised, keskharidusega mehed-naised ja kõrgharidusega mehed-naised. Ja siit jooniselt siis on mitut huvitavat asja. Et esiteks, et siis meeste palgatase keskmiselt on igal haridusastmel kõrgem kui naiste oma. Ja huvitav on see, et isegi meeste puhul, kui te vaatate, et siis isegi nagu keskhariduse omandamine annab siis nagu selles noorte meeste grupis nagu märkimisväärse palgaeelise põhiharidusega meeste ees. Samas kui naiste graafikut vaadata, siis ei ole nagu eriti vahet, kas naine on põhiharidusega või keskharidusega, et palgad on suhteliselt samasugused. Et naise jaoks nagu märgatav tõenäosus saada paremat palka tekibki alles siis, kui ta on kõrgharidusega. Aga see jääb ikkagi alla nagu meeste võidule kõrghariduse omandamisest. Et sellest hariduse feminiseerumisest on ka olnud meedias palju juttu ja see on ka selline ohtlik teema, et kuidas keegi seda käsitleb. Aga mulle tundub, et praegu naise jaoks kõrghariduse omandada on ainuke mõistlik samm Eesti ühiskonnas. Et see annaks nagu vähegi selline parema palgataseme. Miks ikkagi võiks riiklikul tasemel sellega küsimusega tegeleda? Et esimene argument on mul siis selline nagu hästi lihtne majanduslik argument. Majanduslik toimetulek. Et seda on juba ka mainitud, et palgast sõltuvad Eestis päris mitmed hüvitised, haigushüvitis, vanemahüvitis, tööstuskindlustushüvitis. Sellega on seotud meie pensioni suurus tulevikus. Et jällegi, kui meil on selline ideaalne, õnnelik olukord, kus inimesed elavad koos perekondadega, kus on siis mitu palgasaajat, siis võib-olla me ei mõtle sellele, et kui palju täpselt mina palka söön, et kui oluline see on. Aga see palgalõhe nagu lajatab meile siis, kui elu on niigi raske. Ehk siis, kui mu partneriga juhtub midagi, ma jään üksi, kui siis, kui ma jään haigeks, kui ma saan lapse, kui ma jään pensionile, ehk siis olukordades, kus elu on nagu nii esitab väljakutseid, siis järsku nagu lajatab see sissetulekute pool ka, mis nagu siis märkimisväärselt väheneb. Ja siis võib-olla hakatakse rohkem mõtlema nagu sellistele teemadele.
et tihtipeale naise sissetulekust oleneb ka tema laste heaolu, see laste vaesuse teema. Lähisuhte vägivald on mul siin välja toodud, et situatsioonid, kus naisel puudub majanduslik iseseisvus ja toimub peres vägivald, siis on nagu väga raske vägivaldse juurest lahkuda, kui sul pole raha. Kui sul pole näiteks nii paljugi raha, et bussipilet osta, kui sul pole raha, et välja helistada, abi kutsuda. Et siis jällegi nagu tuleb mängu see, et naiste sissetulek esiteks, et mingisugune sissetulek võiks olla ja kui see sissetulek on liiga väike, siis tegelikult ta just sellistel rasketel hetkedel ikkagi tekitab selliseid probleeme juurde. Iga palga pealt me maksame riigikassasse makse ja arvestades, kui palju siis naiste palgad on madalamad, siis ka riigile sellist maksutulu jääb vähemaks. Ja tänu sellele siis ei saa võib-olla piisavalt arendada avalikke teenuseid, sotsiaal- ja tervishoiusüsteemi arendada. Ja siis see naiste haridusse tehtud riigipoolne investeering samuti, et riik ei saa seda tagasi. Et ta nagu ülikoolides tudengite hulgas, lõpetajate hulgas on naisi nii palju, paljud neist omanevad tasuta kõrgharidust, mis tegelikult ei ole tasuta riigi jaoks, et riik maksab selle kinni. Ja pärast, kui naine siseneb siis haritud spetsialistina tööturule, ta nagu ei too tagasi nagu riigile läbi oma palga. Ja kolmas põhjus, mille mina välja toon, on tegelikult riigi maine. Aga ma arvan, et järjest rohkem hakatakse teadvustama ka nagu just selliseid muid ühiskonna aspekte, nagu ühiskonna avatus näiteks, võrdõiguslikkuse küsimus. Et Eesti Euroopa Liidu kõrgema palgalõhega riik ei ole paraku ahvatlev töö- ja elukeskkond. Et sooline palgalõhe on midagi väga konkreetset seal üleval, mida me saame väga hästi mõõta. See on statistiliselt hästi lihtne indikaator, et me kõik saame aru, kuidas ta arvutatakse keskmiste palkade võrdlust. Ja me saame hästi jälgida ajas, kuidas see muutub. Aga jah, et miks see nii on, et siis nagu lähevad need asjad keerulisemaks. Ehk siis kuskil seal vee all on meie väärtushinnangud, kuhu me ei pääse hästi ligi, mida on väga raske muuta, mida me ei oskagi mõnikord nagu sõnastada, mis on meile tulnud kuidagi elu jooksul lihtsalt külge. Mida on natuke lihtsam vaadata, on inimeste käitumine, et me saame nagu öelda, et kuidas keegi käitus, mida keegi ütles, me saame seda nagu analüüsida, aga jällegi miks, et jälle seda hakkavad jälle mõjutama nagu soorolli ootused, millest juba ka Piire rääkis, mis omakorda ikkagi lähevad kuhugi sinna väga sügavale sellisesse hägusesse väärtuste maailma. Aga ilmselge on see, et ei ole nagu mõtet väga palju keskenduda ainult selle ülemise mõõtmisele, et vaadata, kuidas statistiline indikaator liigub aasta-aastalt, milline joonis sinna tekib, et selle jälgimine meile tegelikult iseenesest ei aita probleemiga tegeleda, et see me asja nagu uurime, et uurimise fakt iseenesest ei aita probleemi lahendada, et me peame ikkagi jõudma kuidagi sügavamale. Tegemist on Fontesega, mis on Eesti üks suurimaid, kui mitte suurim talendijuhtimisorganisatsioone. Ja meie eesmärk on siis ühendada talendid organisatsioonidega, ehk siis kui te vaatate seda joonist, siis seal peal on ka näha, et talent ehk siis üksikisik läbi Fontes ühendub organisatsiooniga. Ja see talendi juhtimine hõlmab siis kõiki nii-öelda personalitöö valdkondi, et see on siis inimeste leidmine, inimeste arendamine, inimeste hoidmine, millega siis mina tegelen, ehk siis palgad ongi inimeste hoidmise üks osa, inimeste väljaviimine. Olukord Euroopas on siis selline, et 2008. aastal oli see palgalõhe protsent 27,6. Nüüd räägin selle numbri lahti ka, et see number näitab siis seda, et või kuidas see number leiti. See leiti nii, et Eesti kõikide meeste keskmine palk ja kõikide naiste keskmine palk. Ehk siis see näita samal töökoha puhul seda palgalõhet. Nüüd vaadates teisi numbreid, siis Poolas oli see aasta 2009, oli see aastal 96% ja aasta hiljem 1,9%, mis oli kõige suurem langus, mis toimus ühe aasta jooksul, et minu meelest see on hea koht, mida uurida, et kuidas see, tänu millele see langus saavutati. Palgalõhe versus tööhõive. Kui me vaatame, siis heletulp on nii-öelda siis palgalõhe ja tumetulp on tööhõive. Et tööhõive koha pealt on Eesti, see on tööhõive vahe siis meeste ja naiste vahel, et selle koha pealt on Eesti üks kõige väiksema vahega Euroopa riike, ehk siis mehed, naised on praktiliselt sama palju hõivatud. Samas Itaalia, Malta, Poola
on see tööhõive vahe väga suur ja neil on ka palgalõhe tegelikult väga väike. Nii et iseenesest võib tõmmata niisuguse joone, et see küll pole statistiliselt tõestatav, aga mina leian siin mingi seos siin on, et see on kindlasti mingeid erinevusi. Kui rääkida nüüd palgalõhest veel, siis me võiks vaadata näiteks oma lähinaabrit Soomet, kus palgalõhe on 20%. Soomes on üks kõige tugevamaid ametiühingute liikumisi ja see tähendab tegelikult seda sisuliselt, et Soomes ettevõtja ise ei saagi oma töötajatel palka määrata, et palgad pannakse paika riiklikult ja ametiühingute poolt. Ehk siis Soome puhul on see asi nagu päris selge, et seal ei saa toimuda eriti nagu meeste-naiste eelistamist mingitel ametikohtadel, kuna ametiühingute poolt on see asi väga rangelt paika pandud, et kõikidele inimestele on suht ühesugune palk. Järelikult ka seal on mingid muud põhjused palgalõhe tekkeks. Fontese palgauuring, me oleme seda läbi viinud aastast 1995. See toimub iga-aastaselt ja eelmine aasta osales 254 organisatsiooni ja 57 000 ametikohta. See uuring on üles ehitatud selliselt, et me oleme teinud tööpered, näiteks inseneride juhtimine, raamatupidamine, personalijuhtimine, kõik erinevad tööpered ja see iga tööpere on jagatud omakorda tasemeks. Sest kui me räägime näiteks raamatupidajast, see on nagu suhteliselt suur mõiste. On olemas raamatupidaja, kes on alles hästi alustanud, samas on olemas ka suure korporatsiooni pearaamatupidaja, ilmselgelt on tegemist erinevalt ametikohta, sellepärast on tasemed sisse. Mida ta võimaldab siis? Ta võimaldab võrrelda enam-vähem ühesuguseid töid omavahel ja võimaldab erinevaid töid punktiväärtuste alusel ka omavahel võrrelda. Näiteks on tööpere IT-testijad, igale tasemel on omistatud oma väärtus ja kui me nüüd võtame näiteks mõne teise tööpere kõrvale, näiteks võtamegi raamatupidamise kõrvale, siis ka raamatupidamisele on igale tasemele omistatud mingi väärtus. Näiteks raamatupidaja 2, 160 punkti, järelikult saame võrrelda IT-testijate 2. Kui sageli arvatakse see, et ettevõtja lemmiktegevuseks on see, et ta peab töövõtjaga palgaläbirääkimisi ja üritab talle maksta võimalikult vähe, siis see ei pea paika. See on mõeldav väikeettevõttes, kuid see ei ole mõeldav ettevõttes, kus on 20, 30, 200 inimest. See ei ole lihtsalt mõeldav. Ehk ettevõtted on teinud omale palgastruktuuri ja ma ei ole veel näinud palgastruktuuri, kus oleks meestel ja naistel mingid eritingimused. On kehtestatud pigem on kehtestatud kvalifitseerimistasud, erinevad palgavahemikud ja sinna määratakse ka palk. Ja seda isegi siis, kui näiteks inimene tuleb tööle, tal katsel on väiksem palk, siis tahes-tahtmata on ettevõtja poolne soov või tahtmine mingi aja möödudes hakata talle maksma võrdsetel alustel palka. Just sellel põhjusel, millest ka eelmist ettekandest juttu oli, et tekib ebavõrdne olukord, inimesed muutuvad rahulolematuks, mis annab meile põhjuse kuskil kommenteerida võib-olla. Ehk siis Y-telg on palgatelg, X-telg on tööväärtus punktides ja siin mida väiksemad punktisumma, seda lihtsam töö on, ehk siis 200 punkti juures on kuskil lihttööd ja 600-800 punkti juures on siis esmatasandjuhid, keskastmejuhid ja tippjuhid. Ja ettevõte jagabki sageli ära, paneb oma tööd gruppidesse, loob kastid ja määrab ära palgavahemikku, et millise palgavahemikku mingi töö kuulub. Ma võtan ka ühe näite juurde, et see on üks sama töö. Ühe tööpere üks tase. Ja sinna tasemele andis meil oma ametikoht 122 ettevõtet ja 656 tööd. Esimene tulp on siis keskmine, mis neil oli. Natukas on taandatud, aga me saime, et 1000 eurot on see keskmine kuu põhipalk siis. Need on erinevused. Et siin on toodud 3 tüüpi erinevused. 3 erinevat tulpa on. Üks on meeste-naiste erinevus, mida keskmiselt said mehed seal palka ja mida keskmiselt said naised palka. Siis teine tulp on Harjumaa ja muu Eesti ja kolmas tulp on siis 10% detsiil ja 90% detsiil. Natuke seletab ära, mis need detsiilid tähendavad. Detsiil tähendab seda, et me oleme 656 tööd pannud siia palgateljele. Siin on need tööd. Mõni töö võib siin täiesti üle olla, mõni võib siin täiesti all olla, miinimumpalga peal või hunnik töid olla. Siis kui me jagame nad tööd, et kui me leiame selle numbri keskmine, mis siis on antud juhul on siis 1000 eurot, see võib olla täiesti suvalises kohas, see võib olla näiteks siin kohas või pigem see allpool isegi.
et see on 1000 eurot, see on keskmine, siis see ei pruugi nagu seda valimit päris õiglaselt kirjeldada. Et õiglasemalt annab selle numbri kätte mediaan. Ja mediaan on siis see, et see palk, mis tähendab, et pooled inimesed saavad vähem palka ja pooled inimesed saavad rohkem palka. Näiteks, kui me võtame nüüd siin väga populaarse numbri Eesti keskmine palk, et minu, kes ma kogu aeg seda analüüsi teen, siis minu jaoks see keskmine palk tähendab umbes seda, kui inimesele öeldakse, et Rimi keskmine palk on, või keskmine hind on 15,6 eurot kilogramm. Mis see number mulle annab? Tegelikult see enam mitte midagi. Ma võin võrrelda Selveriga, et seal on 15 eurot see kilogrammi hind, aga tegelikult see ei anna ka midagi. Et keskmine palk vist oli kuskil 800 eurot ja mediaanpalk, mis on palju parem näitaja, oli ligikaudu 600 eurot, siis vahe oli 200 eurot. Ehk siis pooled inimesed teenivad vähem kui 600 eurot Eestis. Ühesõnaga, mediaanpalk võib olla kuskil hoopis siin kohas, mingi number, see on siis 50%, ja nüüd need detsiilid tähendab seda, et see 90% detsiil on siin, 10% detsiil on siin. Ja sisuliselt see tähendab siis seda, et 10% inimesi teenib rohkem kui see number ja 10% inimesi teenib vähem kui see number. Need on nii-öelda paremad näitajad, mis iseloomustavad seda valimit. Meeste ja naiste erinevus. Mehed teenisid selles grupis 1073 eurot, naised 989 eurot. Erinevus on 8%. Nüüd erinevus Harjumaa muu Eesti vahel. 25%. Nii et pigem vaatan seda, et kui sa töötad naisena Harjumaal, siis saab kindlasti rohkem palka kui muud mehed, kes teevad sama ala kuskil mujal piirkonnas. Ja nüüd see 10% ja 90% kvartiilivahe või detsiilivahe on ligikaudu kahekordne. See on enam-vähem sama tööd tegevad inimesed. Tõenäoliselt on nii, et ühes ettevõttes need tööd on ikkagi või palgad samal ametikohal suhteliselt ühesugused. Nii et pigem võibki eeldada seda, et seda 1312 eurot makstakse kuskil Tallinna väga heal järjel oleval väliskapitalil põhineval ettevõttes ja see 657 eurot makstakse kuskil maakonnas pigem Eesti kapitalil põhinevas väikses ettevõttes. Nüüd, see on nüüd meie enda joonis, kus me siis oleme kokku pannud tööväärtuspunktid ja palga. Ehk siis siin me oleme nagu üritanudki võrrelda, et enam-vähem samasugust tööd tegevad inimesed on kokku pannud. Ja ka siin on tegelikult, mis iga aasta on suhteliselt ühesugune püsinud, ei ole toimunud suur muutust. Et see on siis kuu põhipalk ja see erinevus on 10%. See on suurem juhtide osas, väiksem tööliste ja spetsialistide osas. Väidetakse ka tihti, et mehed teenivad sellepärast rohkem palka, et nad teevad rohkem lisatunde, tänu sellele nad saavad rohkem preemiat ja boonusid ja muid asju. Et meie nagu see uuring seda ei ole tõestanud, et meil on 57 000 ametikohta, aga see asi välja ei tule. Et aasta kogupalgas on see protsent küll natuke suurem, 12%. Aga see ei olegi nii märkimisväärne, mille põhjal saaks öelda, et see palgal on suur sellepärast, et mehed teevad lihtsalt rohkem tööd. Lihtsalt märkuse korras, et kõik need ametikohad ja tööd on taandatud nii-öelda täistöö ajal, et seal ei ole arvestatud lisatund ja selleid asju. Ehk siis on kõik 168 tundi kuus palgad. Mis nüüd minu meelest üks peamisi põhjuseid suurel palgalõhel ongi see, et see on siis meeste ja naiste tööjaotus, kus nad töötavad. Et kui me vaatame neid tulpasid, siis me märkame kohe, et naised on ülekaalus tööliste ja spetsialistide tasandil ja mehed on selgelt ülekaalus juhtide, tippjuhtide ja vanemspetsialistide tasandil. Ehk siis mehed teevad parema palgaga tööid lihtsalt. Et siin on muidugi mitmeid asjaolusid, et sageli räägitakse klaaslagedest ja klaaslihtidest, et mehel on hästi lihtne karjääri teha ja naisele jälle mingil moment tuleb see piir ette, et see on siis juba ettevõtet enda, eks ole, poliitika ja suhtumine, mis seda tekitab. Võimalikud lahendused organisatsiooni tasandil. Et kõige tähtsam on omada ülevaadet oma ettevõttes, ülevaadet olukorrast oma ettevõttes.
et selleks, et meie ise ettevõtted, kes meil osalevad, saavad alati ka nii-öelda oma töövahendi tagasi, kus neil on võimalik võrrelda meeste ja naiste palkaid. Me oleme ka mõnikord vaadanud, ise võrrelnud nende eest ja küsinud, miks teil see olukord selline on. Ja nad vaatavad, et midagi ei ole teha, et meil ongi, et see naised teevad selliseid töid ja mehed teevad selliseid töid, et me maksame kõigile võrdsetel alustel, aga nad on valinud madalama palgalised tööd. Ja nad väidavad ka, et soodustavad tegelikult inimeste karjäärivõimalusi. Teine punkt ongi, või kolmas punkt, et karjäärivõimaluse soodustamine ja mis on väga oluline, on see nii-öelda läbipaistev palgasüsteem. Et kui oma töötajatel on teada, mis palka nad saavad, mille eest nad saavad, siis seda on ka lihtne kommunikeerida ja samas ka töötajad ise annavad ettevõttest väljapoole nii-öelda signaali, et meil on kõik palgaga väga hästi, et meil on teame täpselt, mille eest teeme, et ole ainult ise tubli ja tee ära see. Võimalikud lahendused riiklikul tasandil. Kõige lihtsam, kõige kiirem lahendus, kuidas me saaksime palgad korda, on see, et me tõstaks õpetajatel, arstil, õdedel, arstidel palka ja meil olekski palgavahe kadunud. Et teine asi on, mida soovitakse, aga on sookvoodid. Et sookvoodid on palju plusse ja palju miinuseid. Et samas ka Euroliit ise annab nagu vastakaid arvamusi selle sookvootide kohta, et ma leidsin selle brošüüri sealt tagantnurgast. Et ma tsiteerin siit. Makstes naistel ja meestel tasu nende tegelike oskuste alusel ning hinnates nende panust võrdsetel alustel, võidaks selle tulemuse võtta tööle parim ja andekam personal ning seda ka tööl hoida. Et kvoot ise tähendab seda, et võib juhtuda, et keegi saab mingitel muudel alustel, et ei pruugi olla parim ja andekam. Siis viimane, mille peale mida ma ise tegelikult mõtlesin, on nii-öelda ausa palgamärk kas või. Ehk siis ettevõtetel lepitakse kokku riiklikul tasandil või siis ka mingi nii-öelda organisatsioon seda välja andma ausa palgamärk, ehk siis ettevõte, kelle see palgaerinevus on mingites teatud kindlas piirides, kui ta on huvitatud, saab selle ausa palgamärgi. Eks see võib olla mingi asi, mida ettevõttel on hea eksponeerida, kui nad tahavad olla eeslinnas. Esimene asi, mida riik saab teha, on loomulikult inimeste teavitamine, harimine ja julgustamine. Siis loomulikult seadus on. Siis ettevõtete puhul läbipaistev palgasüsteem. Et olekski siis kõigil ühtemoodi nagu võimalik aru saada. Mida inimene saab ise teha? Jällegi leidsime, et need teemad on hästi palju seotud sellega, mida riik teeb. Et näiteks, et kui riik panustab haridussüsteemi. Praegu on siis parlament teinud Vabariigi Valitsusele ettepaneku töötada välja konkreetselt palgalõhe vähendamiseks tegevuskava. Ja esimesed tegevused oleme me ühte dokumenti koondanud juba, mis võiksid aidata kaasa palgalõhe vähendamisele ja seda just sellest lähtuvalt, et kui vähendada üldist soolist ebavõrdsust, siis see ühtlasi hakkab väljenduma ka selles palgalõhe numbris. Täna korjatud ideed tulevad viitega tuleviku dokumentidesse. Suur tänu teile kõigile. Ma loodan, et teile meeldis tänane päev, et te saite häid mõtteid ja meie tõesti ministeeriumi poolt ja teiste esinejate poolt oleme tänulikud, et te nii aktiivselt panustasite. Aitäh!